Busy ka lang sa akin, Manny. Easy work. Brr. Talaga lang ah. Feeling as though he's in control against Emmanuel Lucero. After that punch, good punch. He is totally in control, and the referee instantly stops the fight. Emmanuel El Carnicero Lucero, ang isa sa mga undefeated rising star ng bansang Mexico noong early 2000. Meron itong impresibong kartada na 21 na panalo at may 12 knockouts at wala pang talo sa edad lamang niya noon na 24 anyos. Kaya naman siya ang napili bilang ang katapat na makakalaban ng ating kababayang si Pacman para tangkaing agawin ng IBF Super Bantamweight title ng ating pambato. Ito na ang pang-apat na pagkakataon na ididepensa ni Manny Pacquiao ang kanyang hawak na titulo, matapos niya itong makuha mula dito kay Lelo Liduaba. Nangyari ang laban nila noong July 27, 2003 na ginanap sa Olympic Auditorium sa Los Angeles, California sa Amerika. Sa gabi ng laban ay maraming mga Mexican ang nanood sa laban. Kaya naman mataas ang tiwala nitong si Emmanuel Lucero na kayang-kaya niyang maagaw ang titulong hawak nitong si Manny Pacquiao. At noong nabanggit na ang pangalan niya ay mababakas sa kanyang itsura ang labis na gigil at kumpiyansa. Kasabay niyan ang malakas na hiyawan mula sa kanyang mga kababayan. At noong tinawag naman ang pangalan ng ating pambansang kamao ay panay naman pagbumula sa mga Mexicano ang bungod nila sa ating pambato. At nang mag-face off na nga ang dalawa ay dito na unang ininsulto nitong si Emmanuel Lucero ang ating pambansang kamao. Ni hindi na niya tinitignan sa mata itong si Pacman. Sinyalis na pangmamaliit niya sa ating kababayan. Sa pagsisimula ng unang round ay kitang-kita ang sobrang gigil nitong Mexicano at agad itong umaatake dito kay Manny gamit ang kanya mga wild combo na hindi naman tumatama sa ating pambato. Kabris! Chance 取りました。襲いかかります。低いところ、下へ向かってパッキャオ4度目の防衛戦です。前回の防衛戦は166秒で TKO 勝ちを収めています。勢いがついていますマニー・パッキャオ24歳。油も乗ってまいりました。背中を見せていますチャンピオン。一方のエマニュエル・ルセロ。Bukod dyan ay mayroon din itong kakaibang depensa na pinapakita. Ang labis na pagyuko nito upang hindi siya matamaan ng mga pag-atake mula dito kay Pacman. Bagay na naging epektibo naman para dito sa Mexican. そうですね。それでじわりじわりじわりじわり来ますね。右サンマリンのように来ました来ました来ました。ぐいぐい出てまいります。パッキャオとすると最初からやっぱ叩いておくべきですね。アッパーで起こそうというパッキャオ。起こそうにもかなりその下を行きます。この構えです。パッキャオは相手の頭が低いからもっと上げさせるということなんでしょうね。はい。まあパッキャオはですね、前半1回2回が強いですから、そのパッキャオ対策もあるんでしょうね。こういう低い打球はですね。まずは低空飛行から相手の様子見でありますエマニュエル・ルセロ。メキシコ出身らしく、メキシコの国旗の色であります。フランクス飛びちょっと低いかなという感じだったんですがノーチェック。パッキャオも手を出してきました。これはもうこの後打ち合いになることは必死であります。第1ラウンドロープに詰まります。村上に強いプレッシャーを与えますパッキャオ。例によって前半勝負でありましょうかマニー・パッキャオ。だから勝負させない状態作ってますね、ルセロは。相手が起きますとパッキャオもね詰めていくことができたんですけれども、大きく空振りチャンス取りました。襲いかかります。低いところ下へ向かって打っています。穴でも掘るような打ち方ですマニー・パッキャオ。かなりよくこのパッキャオ対策を研究してきたようですルセロ。第1ラウンド自分は手を出しながらも相手に打たせません。チャンピオンというのはチャンピオンということですね。そうです。だからチャンピオンになるんだぞと。第2ラウンドスタートしました。さあ葉っぱをかけられて飛び込んできました。IBF 世界スーパーバンタム級のタイトルマッチ。浜さんかなりルセロは独特ですねこの構えといい。それと低いんでパッキャオが打つところがないという状態ですね。
これをどうやって起こしますでしょうか。まあこの挑戦者ルセロはですね、そのまあ無敗の挑戦者なんですけど、メキシコシティ出身なんですね。メキシコでゴールデングローブ取ってるんですけど、プロを転向したのは。Pero sa round number 2 ay nagawa ng makapag-adjust ng kampo ni Manny at panay mga uppercuts na ang kanyang binabato upang masungkit ang ulo nitong malikot na Mexicano. Sabay banat sa katawan upang masaktan at bumagal ang galaw nitong kanyang kalaban. 低いところなんですが、うまく今度当たってくるようになりましたが、今度は頭部です。ちょっと硬いところ、頭が硬いところなんですね、パッキャオ。振り上げますよ。右利き、右利き。さらに右。頭を下げまして、振ってきます。無茶ぶりというような感じで振ってきますね。まあ、なんとかやっぱり乱打戦に持ち込んで、そして後半まで持って。しかしいい面構えしています。もう相手を睨みつけてます。だからお互い八方破れ同士ですよね。八方本当そうですね。合わせます。まあ浜さんはパッキャオの方は無策のようにも見えるけれどもというお話ありました。パッキャオは本当サウスポーだろうが、自分はサウスポーなんですが、その戦い方あんまり関係ない戦い方しますもんね。それなのがロングからの石原アッパー長いの打ってますからね、これはやっぱり当たりやすいですね。下を向いてる相手に対して。エマニュエル・ルセロ、メキシコシティで生まれました。何でもかんでもとにかく打ってるだけに見えます。 Pagdating naman sa pangatlong round ay tila nagwawala na itong si Emmanuel Lucero at desperado ng makatama ng solido dito sa ating pambansang kamao. Gayunpaman ay panay hangin pa rin ang kanyang tinatamaan. 一生懸命下げようとはしていますが、大きく空振り。パッキャオの方が綺麗なボクシングですね。そうですね。このルセロのもう荒れっぷりを見ますと非常にパッキャオがスマートに見えます。さばきます。なかなかパッキャオはもう相手をさばいてというようななかなか見られないシーンです。まあいつもはパッキャオは荒っぽいんですけどね、その浜田さんさっき言った Hanggang sa ilang sandali pa ang dumaan ay nagawa ng matimingan ng isang solidong kaliwang kamao ang malikot na ulo ng Mexicano. パッキャオがスマートに聞いた。試合終了です。完全に敵に手を向け At sa sobrang lakas nga ng suntok na yon ay bigla na lamang napatalikod itong si Emmanuel Lucero at halatang nahilo. Susundan pa sana ito ng follow-up ni Pacman, ngunit mapalad na nga lang ito at bigla nang pumagitna ang referee para itigil na ang laban. Panalo si Manny Pacquiao via third round technical knockout. At matagumpay niyang naidepensa sa ika-4 na pagkakataon ang kanyang pandaigdigang kampyonato. Oh, andito ka na pala sa huling bahagi ng ating video. Ano bang hinihintay mo? Mag-like ka na at i-share na rin ang ating video pagkatapos. At ang laban na ito ay ang nagsilbing pinakahuling labanan ni Pacman dito sa timbang ng Super Bantam. Dahil nagpasya na itong umakyat na sa mas mataas na timbang ng featherweight division upang sagupain ang mga mas malalaking pangalan sa larangan. Sa kabilang banda naman ay tila dinapuan ng kamalasan itong maangas na Mexican. Dahil matapos itong laban niya kay Pacman ay nalasap nito ang kanyang 13 sunod na pagkatalo sa kanyang buong karera.